réveilla tout. Il s'étira, déplia son long cou et, du haut de son nid, à la cime du plus gros arbre, il regarda le soleil se lever. L'eau étincela sous ses rayons. Les poissons sautaient pour attraper des petits insectes. Ouch! La vue de ce spectacle réveilla l'appétit du héron. Il déploya ses longues ailes et s'élança dans la rivière en riant. Il y arriva en quelques battements d'ailes et se posa sur l'herbe fraîche. Il marcha au bord de l'eau, se demandant ce qu'il pourrait bien manger. Enfin trouvé un bon endroit pour pêcher, il s'installa à l'affût d'une proie. Au bout de quelques minutes, une grosse grenouille sauta sur une roche, tout près de lui. Il lui aurait pu par un simple mouvement de son cou gracile l'attraper, mais il se dit « Pourquoi me contenter d'une prise aussi facile? Et puis, je n'aime pas tellement le goût des grenouilles, je préfère celui des poissons. » Au même moment, un petit poulamon exécuta un saut périlleux hors de l'eau. Mais pour qui me prend-on un poulamon? Est-ce bien là un dîner digne de héron? Pensa-t-il. Il laissa le fortuné poisson replonger dans l'eau. Après quelque temps, une barbotte barbota hardiment entre ses pattes. « Je m'attendais à mieux, » s'exclama le héron dédaigneux. Je déteste les barbottes. Une moustache piquante me reste prise dans la gorge. » Et la barbotte continua son chemin, mais pas pour longtemps, car un autre héron se fit moins glas et se délecta de sa bonne chair, en prenant le temps de retirer les aiguillons du cil avalé. Pendant ce temps, notre bec fin continua de lever un nez sur tous les poissons qui se présentaient. Les truites trop petites, les perchots trop maigres, les lottes trop grandes. Si bien qu'à la fin de la journée, il n'avait toujours rien mangé. Il se trouva si affamé qu'il se serait contenté d'un crapaud ou même d'un limaçon. Mais il avait été si capricieux qu'il se coucha le ventre vide. Morale de cette histoire, ne pas être capricieux. Parce que quand il